Esta é a proba na que participan os nenos e nenas que naceron nos anos 2012-2013. Nenos e nenas que naceron nos anos 2012-2013, á liña de saída. Escuchar de cerca todas las recetas que me digan cómo hacerte feliz. Cien barcos por el viento. Fumada non doe, eh? Vente para acá, cruzamos María. Quedan 30 segundos. Lembren, aparte de gravar, de sacar fotos, aplaudan. Aplaudan a todos los nenos. Circuito de 400 metros pechado única e exclusivamente para práctica deportiva. María. De tus caricias hacer una canción, que tu mirada sea mi religión y despertarte bailando esa canción que nos gusta tanto, estar también respirando sin estrés y de. Pois buena noite. Que les hace? Categoría Sub-10, aplaudan. Touching me, touching you. Sweet Caroline. Good times never seem so good. I can't fly. Hola María Andrade, ven un momento de para adiante. María Andrade, por favor, a irmán de Luchita. ¿Dónde estás? Freites para dar o pistoletazo. Good times never seem so good. I'd be inclined to be. Adri! Adri! Reaching out, Sí que está. Touching me, touching you. Vamos a facer unha única saída. Papás, mamás que estades por detrás, lembrade que os que corren son os fillos. Non vale correr cos nenos no colo. Vamos a sair con moita calma, porque si chocamos ou rozamos algún amigo ou algunha amiga, imos ao chan, vale? Entón con calma, temos medalla para todo o mundo. Vale, Soria? Ares, ti eres do Barça, non? Ti eres do Barça. Do Madrid. Esa é do Madrid, esa camiseta. Sí. Conta atrás e logo un asubío, ok? Ata o asubío ninguén sae. Con moita calma, vale? Con calma. Todos e todas. 10, 9, Eu con esas distancias costa máis. O servicio de duchas é no pabillón dos deportes. Servicio de duchas no pabellón dos deportes de Corcubión. E decían que ia chover. Vades a vivir unha experiencia maravillosa, máxica por Corcubión, pola súa zona monumental, polo paseo marítimo, polo seu faro. Prepárense.